Limon, portakal ve soğanı karıştırın. Eczacılar bunun sizden bilinmesini istemiyor. Bir kaba doğranmış bir portakal, bir kırmızı soğan, bir lime, yeşil limon, 3 diş sarımsak ve bir parça zencefili ekleyin. 2 bardak suyla bir tencerede malzemeleri ekleyin ve 13 dakika kaynatın. Bu karışım akciğerlerdeki mukusu atmanıza, kuru öksürüğü gidermenize, sinüziti, bronşiti ve soğuk algınlığı belirtilerini hafifletmenize yardımcı olur. Limon